Hey guys, mayong gabi mahimo kita guys sang origami is one guys nga himo sa papel. So una guys, mahimo kita di para sa butangan sa iya pakpak paglawas gid ka ulo guys. Mahimo kita pito ka bilog guys. Duha sa lawas guys, duha sa isa ka pakpak, duha sa isa pod. Kag isa sa ulo. Ito tanan guys. Itaman na natin guys ang glue kay para nga hindi sa mahukas guys. Kaya akong ligad guys na ubraway ko gibitangan ng glue sa nahukas lang sa guys, gakahubad siya. Kaya mga subong guys, ginabutangan ko lang glue para nga magdugay siya guys. Naman guys, ang pito kabilo guys nga nahimo natin guys. Ang duha guys, kuwao naton kay ano na himuan naton guys sa iyang lawas. Ginapadasig ko lang ng video guys kay kung hinay guys pertigid ka dako ang iya nga makonsyong nga minutes guys. Hindi sa guys dali himo kay utin sa guys dahil nang nanugid isa-isahon guys. Kag kinanglan mo man nga pasunuron. So guys, mahimo na kita sa iya nga lawas. Ang magamit mo di guys nga mga papel guys, depende kung ano kadakuon guys ang inyong brahon. Kung dako guys, damo gid ang iya nga magamit. Sama sa ano guys, magbutang ano lang guys, sulit-sulit. Kinanglan mo gid guys sa pasensya, mahaba na lawig na pasensya guys. Kay para kahimo kasi ni kay kung matak-an ka guys, kabara naman ka kay kado ka utigid sa guys. Mo man sa Japon guys ang himuon sa iyang ibutang sa iya likod guys nga kag duha ka pakpak amo man sa himuon Japon. Ang sa pakpak guys mahimo lang ta sini gamay-gamay pareho sa lawas. Sorry na guys, ako nahimo guys nga tatlo ka bilog guys. Ibutang na naton di guys sa gibili naton nga ano sa una guys aton anong liog. Ibutang naton sa isa ka bilog guys. Ang isa guys, itungtong natin diri sa iyang likod guys, sa lawas. Pagkatapos nila guys, ang pakpak naman niya guys.
So amo ni guys ang nahimo tang origami swan. Salamat.